Күндүкөрөчүлөр бит. Президент Владимир Путин дойдубутугар санитарно-эпидемиологической турук тупсарын иниттен ғымыйын 11 күнігердері өрөбілдері білдірен тұрар. Онын сердетен бұрағын үгіні өрөбіл күннерігер. Пенсияны оны атын социалны төлөбірдері тірерді бол жоғыр улар екерді. Россия пенсияға пондатын Сахар Республикатыгар салаты етіндер бітінен өребіл онына бұрағыны күннергер. Орайонларға пенсияны Россия поштатын адделиенетін лігеттірі жиығатыгар үлден беректірі. Онына қолыбыра ұрыт пенсияны 5 чығылаға тұтар жон. Үмейін 100 күнігір лығықтыра. 10-тон 6-8 чығылаға лағатшылар 1 күн 6-сқы тұтуықтыра. Итенде ұй ақсыз 9-сыз күнергір лағатшылар графиктері 8-сқы көсті. Оны сәрге ұй 10-11 күнергір лағатшылар пенсияны үмейін ақсыз күнігір ұлалары көтілдер. 10-тон салғы бұрағанник үрөбіл күннері бүппіттерін кәнне пенсияны ұлы ұрқонығар түйен график бұғытынан барыға. Онын ұлысқа орайонларға оларар күнді көрәтшілер бүт, бұ әтелді біт күндерге жиғаттықтан қарыс тақал барып баққа қаяндағыны бар болын. Россия поштадың аделентін үліхеттері әйяқы кәлеқтірі. Маныйықа жоқуысқайға онына қуаралаттынағы нәйленілі ақпуынларға график олары бат, бары пенсионердерге жәлергер үлден беректтірі. Онтон пенсиялерин онас атын социалны төлөбүрдөрү баанартан 13 чыгылага алар жөнгө ыымыйын аксыз күнүгөр Россия пенсияга пондатын Сахар Республикатыгар салаата үбүлээни урууга. Онтон салгы бааннар катары үле олоктомут графигинен барыйга. Күндү көрөчүлөр бит жыйгатыгар олоруң уонна доробай болуң.